Uzimu namhlanje kufika inyanga lemihla, kufika ndeleyalofutha, kufika ukhoma yakhawuleza, kufika usonini nanini othi phakama, arise and shine, for the glory of the Lord is upon you. Kufika umuntu ozotshintshwa into ezindala zenze zibentsha. Nakuwe namhlanje izitsha zakho ezimdaka ziyahlatshwa. Nakuwe namhlanje umzimba wakho omdala uyahlaziwa. Nakuwe namhlanje into zakho ezibiwe ziyabuyiswa. Nakuwe namhlanje ikhaya lakho liyakhiwa. Nakuwe namhlanje ubomi bakho buyakhiwa. Hotapakas. Nakuwe namhlanje is the day of the restoration. Nakuwe namhlanje ixesha lakho lokubuyiselwa. I refuse to be down. I refuse unqenqemethini. Kudala unqenqemethini. Namhlanje lixesha lakho lovuka. Kudala uhleli kwi-situation erongo. Phakama right now. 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 Yebo, I see you are rising. I see you phakama. I see you are rising. I see you phakama. Yes, Lord. Kudala abathakathi besithi ungqingqile. Kudala into zakho ziphantsi, sibize ngamagama ziyabuyiselwa, sibize ngamagama ziyabuyiselwa.